All I need is a little bit. Hei, điện thoại kâo lĕ, pơdih yơh. Jĕ hă ta? Jĕ biă đah. Ơ, kâo tui mơta mơ̆n. Bai, điện thoại kơ lĕ bai. Nă, nă, kâo pơan nă, pơan. Nă, kâo điện thoại kơ pơan bai. Bai, điện thoại kơ lĕ bai. Nă, nă, em nă, kâo nă, em nă. Kâo nă yơh. Krăng nă thôi. Ơ, nă, nă, đi. Nă, mă hă? Mă. Bơni hă? Bơni lu hă? Ơ, hă, găt ôh, mă. Bye. Bye. Nă, glan đun hă lăn? Nă, glan đun hă? Glan anŭn yơh jĕ nă glan dih. Ană, ơ. Ană, ơ. Dŏ, dŏ, gih dŏ.